Mi waɗa numéro an. E o awa. Ɗo waawi composé de, mi janngi seeɗa. Awa, awa. Hakkunde Allah. Janngi seeɗa nani. Eh, baaba. No julɗo, julɗo. Adde mi arisiray. Awa, are. Innde mon nde? No, a waɗay tun Ceerno Wiisa, ko noon mi wiyetee. Awa, awa. Eh. Hakkunde Allah. Awa. Jaaraama nani. Noddi on nani. Awa, awa. Albarka nani. Noddan, awa, miɗo faala e yewtu nani. Ellaaka. Eh. Mi nodday. No julɗo. Safi, ko jennduɗaa o julɗo on kan, a yi'ay mo tun anndaa ko julɗo. Sabu na o sagata on mi fotti yaade naanen ɗaa, on ko waawi ko huɓɓi ranso won o poddoro lan ngol. Tawi alaa ko mi waawi. No an on ka hibbaaɗo ndiyan salli. No jaaraama! Mi wari nga yiɗi. Lanndo. Boobo, hanki mi arno ka maa ga fii lanndagol ma. Kono. Lanndagol am. Fii moodi goreejo an on. Mais non, ɗa anndi Binta, min miɗo ɗuuɗi ɓernde. Min si mi lanndike goɗɗo ko honɗun waɗi, on tigi yo explique lan. Tawi on tigi waata explique ande lan, yo woola nan. Non, min ɗa anndi miɗo ɗuuɗi ɓernde. Min stariyaagal an ga mi faaltaaki nga jippinde wonde. Ko an tun non ɗun hawrata. Voilà. Non, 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 min si a noddi lan, sago an tracé o e hakkunde men to mi waɗane. Woola nan. Ka ko honɗun waɗi. L'air be ko c'est le même cas. Miɗo expliquante piiji ko kono a jaɓataa lan wolande. Non, non, non. Saydu, kono a yani, mi selɗo. A fuɗɗike sonkude, mi selɗo. Non, mi sonka ko a faamu, anndi faaltaaki an ya monan lan parti goo ton, a faami ka, parce que ɗan nde neeɓidi. Kono saba si mi lanndike ma piiji, ko a woola nan quoi, réalité on ko ɗum mi faalete a anndi nan. Ah, Binta. Jooni mi yo après mi noddoyte téléphone. Oh, comme tu le dis. Woliɗa non. Naɓta mono non denani, mais non, faamu to anndi mi ɓernde ande no yaawi. Si nano woɓɓe goo, wano ma en ni, a tala ndarno, a faami ka. S'il te plaît, hein, mon, s'il te plaît, hein. Awa. Binta o wala elan. Ok, o bonni. Merci. Nala tan. Moodi maa ko. Min ni moodi maa ton a hocci. Binta, ñande a yaadi e, a yaadi e boobo ko an, e ɗum Binta. A yewtii lan ɗon yewtere. Kono Binta ɗum ɗon, himi ɗo lan yewte. Ko ko haalanoɗaa lan kon nde ñande. Binta, wallaahi ko goonga ma. Ɗo yiwde. Hannde a wiyanno mi innde no moodi han ƴetti sumaare naɓiiɓe ɗuma. Naɓiiɓe Fuuta. Mi haala ma wi'uɗaa lan, ko hara est-ce que moodi ma, moodi an anndaali ko mi woni ko waɗde bureau ma? A wolnan. Mi wolnan. Binta, ɗum ko goonga, Binta, ndaara. Kono anndiraa ɗum ko goonga. C'est que fenɗo moodi an no haala lan haalaaji. Ɓe nala neene ɓura neene. Des trucs que je sais pas. Ɓe haala lan haalaaji. O, haalaaji duttinayɗo goɗɗo quoi. Sikke Fatima, mi yewtii ma alaa faamude. Lan haalande ma ɗa ƴettude yewtere an nde watta lan min feetuɗo, parce que ko ɗum woni ɗum ɗo. Mi haalanii ma alaa lan faamude, mais a faama, aray faamude. Mais innii ma ko giɗo lelli, gaño lella. Ka, est-ce que mi haalnaali ma? Mi haalnii ma ɗum ka. Mi innii ma nde ñande a déplacé ka ari. Mi innii ma sa ndaari a tawi ça va pas. Ɗum wawi sedde. Mais sa inni ɗon a jotto ɗon waɗa souci hoore ma. Ah, ah, a waray. Je sais pas comment faire. Binta, ko ma mi waɗa souci hoore am. Fii honɗum? En haylike ko hayliɗen ɗo kon fof. Min mi heɓii moodi ɓuttinoowo lan ɓernde, wannoowo lan kala ko mi faalaa. C'est que accuɗo lan e liberté. Jooni kala ko waddi lan e ɓen, min miɗo haynude mi seeda e ɓen. Hii? Si mi waawataa seedirde ni e Monsieur Bari. An ɗa sikkude si mi seedi ni e Monsieur Bari mi heɓiray moodi facile. Hii? Facilement comme ça, an ɗa sikkude mi heɓay moodi. Fatima, mi ɓirtaani moodi Binta. Fatima, acci mi yewta ma ɗo. Moodi ko Allah hokkata moodi. Est-ce que moodi ko Allah hokkata moodi? Na goɗɗo hokkata moodi de. A faami ko mon ma haalande kon? Jooni Binta an. Allah dandu ɗo waawi jooni an e makko seeden ɗo. Goɗɗo goo jomboya ma tawa mo mari mbuuɗi. Jombugol ma e yaltingol visa ma on fii ya yo wona mum suudu. A faami ka? Mi haalnii ma kato kadi. Binta, waɗu sabi Allah. An kadi yewtanaa ɓa Monsieur Bari. Anndaa tigi tigi ko honto woni problème o, où se trouve le vrai problème. Anndanaa lan, haalnaa lan, mi waɗa ko mi waɗata kon. Hiɗa anndi lan. Si woni tun haa mi anndi problème o, solution o, ɗum ɗon sattanaa lan. Ay, anndana, kono ɗum ɗo, ka haala maa ɗo, mi nutaaki haala maa ka. Ko innuɗaa lan ko wo monsieur Bari anndi ko mi woni waɗde kon biro maɓɓe. Mais mi anndi ma de, parce que a sifani lan tun minuma, est-ce que Saydu anndaali programme ma hakkunde ma e biro makko? Mi haalan ma. Monsieur Bari no woni yewtirande lan nii nii, bimbi e kiikiiɗe. Si ɓe yaltude ko ka haala ɗum, si ɓe artude ko ka haala ɗum. Ko maa mi artira biro am. Neene ɓuraa neene. Hii. Jooni Fatima, min ndaara solution, min ndaara so jaɓay arde min yewta. Fii Allah. Mi nodday mo min kadi mi ndaara so jaɓay. Anndi ko an mi hoolori Binta. Anndi ko an kadi e maɓɓe wayni. Anndi sa wonni la, la waawi waɗde mi waɗay ka. Yewtuɓe fii Allah, miɗo anndi ko ɗum mi ari o ma. Donc problème alaa. Jooni mi nodday mo téléphone mi ndaara so waaway arde min yewta mi ndaara so min faamondira. Awa Binta, mi jooɗaaki ɗo. Yo mi yow. Ko aanuɗo ɗo ar ko. Ari ko wonta seeɗa. Awa yo mi yow Binta. Yo mi ndaara solution ji. Awa. En tout cas ɗo ko a waɗi hoore ma doy non. Awa yon ko téléphone. Awa merci, mi ɗowtaali ma non. Awa, awa. On addi ɗo non e miili mooɗon. A noddi lan hari miɗo fokkiti ko mi juulirde kono. Tawi mi yilto mi juula ko suudu heña mi wuggo mi ara. Awa, ella ala. Awa, ɗo mi weltike foti wona seeɗa. A ko on tun kere ɓay ɗon anndi ñande en ka yiidayno ɗen, hari min kadi miɗo hawji moƴƴa. No hari ɗa hawji min kadi, miɗo hawji seeɗa e waawaari sifandorde moƴƴa. Ko non, ko non. Ɓay hari kadi reedu ndun no hoyi. Wallahi. Ay ko annde nden no feƴƴirnoo ɗon. Pullo wi'ay fayda, no woodi mokoba, hara kanko alaa payko. Kono paykun kun alaa mokoba. Ɗun ɗon alaa. Alaa. Wallahi, ko maako. Ɗo nii ni, miɗo mari piindi wonki. Miɗo yiɗi ko mi yiɗi ko, kono ko mi yiɗi kon no mari ella. Ko honɗum woni ɗum? Ɓeyngu am. Yo. O wonɗo ɗo. Naam. O yaltuɗo naane hewri on ɗo. Faami. E nder ko min wondi ko. Aaden sukundu on ni. Awa. Yewtu. E biro an ni mi natti ɗo fulaa. Sabande ma honɗum? Oo ɗoo alaa ko waɗaali biro an. Yennay, piyay, gollinay, inninay, alaa ko waɗataa. Esiraaɓe makko. Esiraaɓe makko hay fiininiiɓe. Kono ɓay mi anndi. Kafrinjo woni. Ko kafrinjo. Ɓay mi anndi. Meɗen lurri nii non. Kono e nder ko men lurri kon, mi faaletaake yo o sugito lan haa o annda mi anndii piiji goo. Ko non tamu ɗon. Awa, miɗo deesidi. O tufii ma yiitere, a tufay mo yiitere kan kadi. Haa ɗo tufa on tiye bo. Ii, ɗon wonataa ko ɓay kanko si woni o joottaako ma, si goɗɗo joottaako yiya yo golle. Mais si woni o yiyataa, yiyataa on foti. No on jotto ndaari ndiro. Awa. Donc, e nder ɗum ɗon kadi, min mi ɓay woniri ni ko mawɗo no gasa aduna welaa fii. Welaa fii dey. Min ni yo mi explique an on. Watton lan e feere. Ɓay miɗo deesidi, o adda e neene makko ɗo. Min kadi mi tilfa ɓe ɗo. Min kadi mi haɓɓa ɓe ɗo. Min kadi mi fiimina ɓe ɗo. Enen mo woni ken. Hara on ti woni ken. Oya ko honɗum wonata? Ko kenketi ken. Ka. A wowlu futtere man. Awa. Futtere man. Awa, si Allah jaɓi. Min, kono ɓay ɗo piiji ɗin fow wowletaake. Naam. Mi aroyay. Inchallah. Mi ɓurtoyay wowlude, yewtude de moƴƴa. Nani? Welay lan. Mi wallete, mi wallete, mi ittete niwre fes. Inchallah. Si tawi ko mi anndi kon wiiraari yaade.